Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. La syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ali Sayyidina Muhammad, ya dzal jalali wal ikram. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kayu di tangah koto, batangnyo tampek baselok, dahan indak pai mancaliak tuanku kamari lah. Kalau ado nan maindakan tu mah, alun baganjak tampek duduak lai, atu baduto namo tu. Capek bana tanyo. Beko nah tanyo emang. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahalallahu tariqan ilal jannah." Siapa yang melangkahkan kakinya, mengayunkan tangannya dengan tujuan mencari ilmu, sahalallahu tariqan ilal jannah, maka Allah akan mudahkan jalan kito manuju ka sarugo. Dengan niat ikhlas barangkek dari rumah, mendengarkan pengajian, mendengarkan wirid, pai ka tempat majelis ilmu, itulah diagiah pahalo dek Allah Ta'ala, sahalallahu tariqan ilal jannah, dimudahkan jalan kito manuju ka sarugo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, salawat dan salam kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah sampaikan dan curahkan kepada hamba-Nya yang mulia, payuang panji Makkah Madinah, intan berlian dalam surga, yakni Nabi Besar Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau sangat sayang kepada umatnya. Sayang beliau bukan hanya di atas dunia saja, sampai ke akhirat nanti beliau akan perjuangkan umatnya. Beliau tidak mau masuk ke dalam surga sebelum umatnya masuk ke dalam surga sadolahnyo. Beliau tidak mau masuk ke dalam surga sebelum jamaah yang hadir malam hari ini masuk ke. Andai kata ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya seluruh yang hadir malam hari kini masuk ke dalam sarugo sadolahnyo lai sasuai kito? Masuk narako? Singgah ge sabanta ndak amuah mah. Taruih jo langsuang ka sarugo. Bialah tingga ge sumbayang. Urang awak ko mah sabahagian kandak basa urang. Ingin bauntuang baugi ndak namuah. Ingin balabo bapokok malai. Ingin masuak sarugo baibadaik kurang, nyo sarugo lo mintak e. Kecek ayah e nan punyo sarugo. Baca doa nyo. Ndak mau masuk surga, ka masuk surga lah, wak sumbayang indak. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabalun kito mulai, Pak, Bu, dek karano ambo sakali kamari, mungkin iko kito batamu baru. Oleh karena itu, daripado batanyo-tanyo, beko amak tadi lah mananyoan. Daripado batanyo-tanyo, ajak ambo perkenalkan diri dulu. Namo Irwanto. Tamaik di Pesantren Nurul Yakin Ambung Kapur. Ambung Kapur, tahun 2015. Sapakaik niniak mamak di rumah sasuai jo buya, diagiah gala Tuanku Bagindo Mangkuto. Ya. Kemudian melanjutkan pendidikan di Sekolah Tinggi Ilmu Tarbiyah Syekh Burhanuddin Pariaman. Tamat tahun 2020. Suku Panyalai. Caniago dah. Caniago. Ndak jadi dunsanak lagi. Doa tibo tu. Kampuang Sintoga, Sintuak Toboh Gadang. Maaja kini di Pesantren Bustanul Yakin, Pungguang Kasik, Lubuak Aluang. Kemudian maaja di MTs YDSI Pariaman. Ada anak apa, Bang? Umur. Umur. Umur dulu tu urang rumah. Nama ka tanyo dulu, Bang. Kalau bantuak e, baa bantuak e, Bang? Ndak bantuak lah, urang rumah tu alun itu bantuak e. Alah tu alun, Mak. Urang rumah, alhamdulillah. Alah surang. Urang rumah, alhamdulillah, alah surang. Nyo disyukuri dulu, ya, Pak, eh. Disyukuri dulu nan surang. Ya, disyukuri dulu. Tentang pakaro tambah atau indak tu garak nan sorang. Kalau lah iyo kato nan sorang, ndak bisa mailak surang pun. Kalau lah kun, bagaimanapun maindakan, ndak akan bisa. Cuman pasang niaik tetap surang. Alah surang. Laki-laki. Alamak, ndak ado tanyo urang lain, nak. Kalau lah mulai tu, tuan niang sado lagi. Suku Caniago. Harusnyo tadi memperkenalkan ko lah hampir lah sudah. Abih ko nyo pulang je, atau pulang rumah je. Pulang je. Nah, hadirin Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah subhanahu, sampai aki lai ka bagiah ambo maaf beko. Tu ndak bara. Ka bagiah ambo maaf beko, Mak, Pak. Tu ndak bara. Ka bagiah ambo maaf beko, Mak, Pak. Alhamdulillah. Dek karano lah ka bamaafan sajo, tantu beko baa dek ambo je lai. Lah, nyo lah ka bamaafan je. Ndak paralu gai minta maaf beko doh lai. Awak perjanjian awal, dari awal sampai akhir, lai ka bagian maaf, lai, kato amak. Alah sudah tu. Ajo lah. Manga ajo minta maaf nan beko lai. Lah, Mak. Yang jelas beko mangaji terserah ambo ajo beko. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisah Isra wal Mi'raj itu tampaknya seperti cerminan diri. Mak. Oi, Mak. Isra wal Mi'raj itu tak ubahnya seperti cerminan diri. Ini nampak ambo, Mak? Ciek je lah. Iko, namo iko lah. Nah, Isra wal Mi'raj itu tak ubahnya seperti cerminan diri. Baa urang Isra wal Mi'raj itu seperti umpamokan camin. Sampai ikonyo. Kalau nan bulek ko, sampai siko lo. Awak tahu jalan, eh. Nah, seperti kito bacamin, andai kato amak rencana pai ka pasa, alah mandi, lah lakek baju, kemudian lah lakek lepong siti, lah lakek cek konsen, lewat di muko kaco, ruponyo gincu kencong. Ana kiro-kiro kaco nan bakacah atau gincu nan belok? Kan itu jawab tu, no. Kaco nan ka bapacah atau gincu dipelokan? Mah, wak ndak talampau pandai ka kaco, dari tadi wak tagak di muko kaco ko ndak ado kencong no. Ako lah kapalo ko ka kencong. Mah tu kok begang lo ka kaco, eh. Jadi, nan ma nan ka dipelokan ko? Gincu dipelokan atau kaco dipacah? Gincu dipelokan, eh. Nyo nan bakaco ko ado duo pakaro, Mama. Ado urang tu, urang nan bakaco tu. Kalau nan mamanjek karambia nan bakaco, mah, katiko nyo lewat di muko kaco tadi, manga, eh. Mangango. Mangango dalam kaco tadi. Mangangonyo nan dalam kaco. Mangango lo. Tagak bulu e sadolah ne. Nan dalam kaco, desek di baliak kaco. Indak juo doh, tambah dingango nan lai. Nah, arti jan diago lo nan di dalam kaco. Cukuik dipelokan sajo, andai kato kencong gincu awak, pelokan sajo. Andai kato ado beko tasuo nan dalam diri kito, cukuik dipelokan sajo, nan dalam kaco jan diago. Tama, jan diago lo urang nan di dalam kaco, eh. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko sangajo batang siko mai supayo nak makan urang, eh. Beko abih lo beko lai. Tama. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sewaktu Buya Hasan Basri sedang duduk-duduk, beliau nampak dek nyo seorang pemuda bajubah putiah, barambuik pirang, mamacik tungkek. Manga karajo pemuda ko? Manggali kubua-kubua nan alah lamo. Sakali nyo gali kubua basuo dek nyo tengkorak, nyo antak talingo jo tungkek, lai masuak lapeh ka subalik. Tungkek dibukak, nyo ambiak tengkorak ko, nyo campakan tengkorak. Nyo gali kubua ciek lai. Nyo gali kubua ciek lai, basuo dek nyo tengkorak, nyo antak talingo jo tungkek, indak amuah masuak, tadi talampau, kini indak amuah masuak. Diambiak tengkorak ko, nyo campakan. Nyo gali kubua ciek lai. Nyo gali kubua ciek lai, basuo lo dek nyo tengkorak, nyo antak talingo jo tungkek, lai masuak tibo di tangah baranti. Tungkek dibukak, nyo ambiak tengkorak ko, nyo cium kaniang tengkorak ko, nyo kuburkan baliak seperti kuburan baru. Setelah beliau kuburkan, Buya Hasan Basri pai ka situ batanyo, "Wahai pemuda, ambo perhatikan engkau sajak tadi. Tigo buah manggali kuburan, baa kok ciek engkau salamaik-an, nan duo lai indak?" A nan jawek pemuda ko, ndak katuju dek ambo doh, Buya. Baa kok ndak katuju? Ambo cubo manggali kuburan yang partamo, basuo dek ambo tengkorak, ambo antak talingo jo tungkek, lai masuak lapeh ka sabaliak. Au urang ko, Buya, lai rajin mandanga pangajian, lai rajin mandanga Isra wal Mi'raj, kini mandanga Isra wal Mi'raj di siko, bisuak patang malam Jumaik, di musajik. Lai rajin mandanga Isra wal Mi'raj, tapi nan parangai indak jo baubah, masuak suok kalua kida, kasudahannyo baa, baralek urang di Pinaga rami dek anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah itu juo. Ko ni campakan tengkorak ai. Ndak pakai doh, Mak. Nan kaduo, ambo cubo manggali kuburan kaduo, basuo dek ambo tengkorak, ambo antak talingo jo tungkek, indak ambo masuak, au urang ko, Buya, ko nan pakak eh. Manga-manga je lah urang di surau, lah diundang urang di awak, indak yo mau tibo. Agak ado rapek urang di surau, rapek ka pambangunan, indak jo mau tibo. Bantuak dak ka mati bantuak. Atu nan pakak ai tu. Campakan tengkorak ai. Nan katigo, ba, ambo cubo manggali kuburan yang tibo di tangah baranti. Ako iyo urang ai, Buya. Nyo danga kaji, masuak talingo suok, kemudian masuak dalam pikiran, turun ka hati. Tibo di hati, tanam nasi uwokkan lado, tunggu sabanta buliah nak masak. Kaji rangkuah ka dado, tibo di dado pareso bana sia nan di awak. Lah gaso-gasoan di awak. Rencana mak, nan nomor bara ko? Nan nomor bara, Mak? Nomor bara? Nomor tigo. Oh, iyo, rancak-rancak aja di siko, gitu. Nah, hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabalun kito masuak Isra wal Mi'raj, kok ado nan ka ditatiangan, tatiangan dulu. Baa kok takah itu? Beko sadang tiang, rupo takareh suaro ambo. Kecek lo ambo pegang beko, ancak tatiangan dulu. Nah, Mak. Bismillah. Ado lai? Ado kalimat yang lain? Ndak ado, ado lai. Taruih. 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 Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra itu artinya berjalan. Berjalan itu boleh kito katokan hablum minannas, hubungan kito dengan manusia. Mi'raj itu artinyo naik, boleh kito katokan hablum minallah. Artinya apa? Untuk menuju kepada Allah, untuk sampai kepada Allah, harus salasaian hablum minannas dulu. Indak bisa langsung mi'raj, jamaah. Muhammad, apo salah malaikat Jibril itu mambawo Nabi Muhammad langsung mi'raj ka ateh. Tapi baa kok Isra bana dulu? Ini membuktikan kapado kito bahwasanyo untuk mi'raj itu harus Isra dulu. Artinya apa? Untuk sampai kepada Allah harus hablum minannas dulu. Salasaian hablum minannas kito, salasaian hubungan kito sasamo manusia, baru gancak hubungan kito dengan Allah. Kalau gancak bana hablum minallah kito, hubungan kito dengan Allah, tapi sasamo manusia ndak gancak, indak jo jadi sampai kito tu mah. Tahajud kito rajin, jamaah kito rajin, batetangga rusak. Batetangga ndak bakaelokan, bawang kowang ndak bakaelokan, ndak bakasapoan, antaro jo induak, antaro badunsanak, ndak bakaelokan. Indak jo gancak, indak jo jadi doh, Mak, indak jo pai kito kapado Allah. Kalau hablum minannas kito rusak, artinyo apo? Salasaian hubuangan kito jo manusia, salasaian hubuangan kito dengan Allah. Ndak bisa dipisahan. Awak ciek-ciek je lah. Samo Allah Ta'ala jo manusia ko indak. Indak amuah doh, Mak. Harus basaratoan nan duo ko. Sasamo manusia, kemudian kapado Allah. Indak bisa ciek-ciek, indak bisa dipisahan. Jaleh, Mak? Jaleh? Jaleh? Aroi. Isra wal Mi'raj itu, wakatu itu Nabi Muhammad sedang dikaja-kaja urang kafir. Nabi Muhammad barado di rumah Siti Atikah atau Umi Anik. Datang parintah kapado malaikat Jibril, "Wahai Jibril, jemputlah surang hamba-Ku banamo Muhammad." Kemudian turun malaikat Jibril. Tibo di rumah Siti Atikah, tibo di atok, atok dibuka, tibo di loteng, loteng dibuka. Nampak Nabi Muhammad sedang lalok-lalok. Dibawo Nabi Muhammad turun ka ateh. Kalau awak urang biaso, kama turun awak? Ka bawah lewat pintu gadang. Kalau lewat pintu ketek, a namo itu? Urang maliang. Kalau Nabi Muhammad, lewatnyo ka ateh. Setelah Nabi Muhammad lewat ka ateh, kalua dari rumah, kemudian urang kafir nan mangaja tadi tasasak masuk ka dalam rumah. Setelah Nabi Muhammad ndak ado dalam rumah, urang kafir tasasak masuk ka dalam rumah. Sabanyak tu urang kafir masuk ka dalam rumah, ndak ado surang lah nan mancaliak ka ateh rumah. Jadi urang kafir ko mancaliak ka bawah aja. Ndak ado mancaliak ka ateh doh, Pak. A nan di bawah, di bawah pawik. Jadi urang kafir ko iduik mamikian pawik sajo. Baa caro pawik ka kanyang, baa caronyo ka makan, baa caro isi, halal haram beko dipaetongan. Nan jaleh pawik kanyang, nan jaleh pawik baisi dulu. Nah, jadi, indak sampai tujuan hidup. Awak tujuan hidup awak mah, hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Deh. Hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Makan untuk, itu urang tu. Kalau hidup untuk makan, a namo itu? Kabau jawi. Inyo iduik untuk makan. Itulah jalan. Ah, buktinyo, mulai kalua dari kandang, a nan nyo cari? Rumpuik nan nyo cari, makan nan nyo cari. Nan jaleh mulai kalua kandang, nyo nan kaja rumpuik. Sampai bilo nyo makan? Sampai nyo ka lalok baliak, kadang lah ka lalok bakalua di dalam pawik baliak, mangunyah pawa namonyo. Iyo ndak? Ndak baganti-ganti. Yang penting pawik kanyang, halal haram ndak jaleh. Pisang urang, pisang urang nah, rumpuik urang, rumpuik urang nah. Nan jaleh nyo makan dulu. Nan jadi persoalan itu, bagaimana dengan urang nan mulai dago lalok, barangkek dari rumah, mancari rezeki, mancari kari makan, mancari balanjo anak bini, masuak zuhur tingga zuhur, masuak asar tingga je lah. A namo itu? Deh, a namo itu? Jago lalok, kalua dari rumah bakarajo, basawah, baladang, bacaro ka makan, mancari rezeki, kemudian masuak zuhur tingga zuhur, masuak asar pabia je lah, tangguang karajo. A namo itu? Ah? A namo tu, Mak? A namo tu, Dek? Atau lambek je suruh lai. Tapi bagaimana suruh? Kini lambek je lai. Ah, berarti hidupnyo untuk makan. Jago lalok kadang wakatu malam, nyo pagunoan untuak karajo, ndak ado untuak baibadah. Ndak ado baibadah pikia. Yang jaleh baa caro anak bini makan. Nan jaleh pauik e banyak balanjo, bisa duduak lapau, bisa mokok, bisa makan. Baa caro pauik ka baisi. Barati jago lalok sampai ka lalok baliak, bausaho, baladang, ka sawah, kalau ndak sumbayang, a namo e? Emang? Nah, iduik untuak makan je guno dia tu. Salah tujuan hidup. Barati nyo ndak mangarati tujuan hidup dia. Masa hidup untuak makan, bukan makan untuak hidup. Dan mancari rezeki itu makna kito cari jumlah atau berkah, eh? Kalau sibuk mancari jumlah, mancari nilai, tingga ibadah, rezeki tadi ndak jadi berkah. Karena guno banyak bana kalau ndak berkah, Pak. Nyo bialah sangenek, yang penting berkah. Berkah iko nan paralu. Baa kok takah itu? Contoh, amak bakarajo, ande bakarajo ka sawah, ka ladang atau apo tu ajo, bakarajo, sibuk mancari jumlah nilainyo. Awak bausaho caro mancari dapek pitih 500 ribu. Dapek nah dari 500 ribu, Mak. Kemudian dibawo pulang rajaki ko. Rupo dicaliak di rumah, kiro anak lah mangadu, nyo malantak oto urang jo Honda. Manunggu urang di muko rumah urang punyo oto, karano oto dilantak dek anak awak. Bagawai. Sadang pitih 500 ribu deh. Dapek pitih 500 ribu, anak-anak sakik, keluarga sakik. Dapek lo anak nan indak tahu diuntuang, maabihan sajo. Di sadang pitih 500 ribu tadi. Bahkan tautang pitih 500 ribu tadi. Lah diagiah abih, dibawo ka pasar, bautang 500 ribu. Bialah 100 ribu, Mak. Yang dapek 100 ribu dek awak, kemudian keluarga sehat, anak-anak sehat, kemudian anak mangarati lo jo kehidupan, indak banyak neko-neko lo. Alai. Ndak ado dibawo ka pasar pitih 100 ribu ko lah, balanjo sadolah, balabiah je 20 ribu lai. Ma nan gancak dek kito, 500 ribu atau 100 ribu? Ma nan gancak, 500 ribu atau 100 ribu? Gancak 100 ribu daripado 500 ribu. Karena banyak bana ndak berkah. Penyebab ndak berkah tadi karena sumbayang batinggaan. Masuk zuhur, apa dia aja lah. Tingga zuhur, eh. Masuk asar, tangguang karajo sinek lai. Kasudahannyo lewat asar, tingga sumbayang asar. Masuk magrib, jawi lo masuak lai, kambiang lo masuak lai, ayam lo masuak lai, pintu ayam lo tutuik lai, sadang kalibuik tuncak. Tingga sumbayang magrib. Masuk isya, ka kadai. Ka kadai. Badan lah litak lo. Kadai lah nampak lo. Wakatu subuah tibo, lalok sadang lamak. Indak ado ciek lah. Mako rezeki tadi indak jadi berkah. Dapek nan dek amak 500 ribu, anak-anak sakik. Rezeki yang paling tinggi itu, rezeki yang, nikmat yang paling tinggi. Nikmat yang paling tinggi kesehatan. Banyak bana sajuta nan bali ayam, ayam lai tabali, duit samandang, manggigik indak talok lo. Manggigik talok lai. Ha? Dibawo awak bali baju ka pasa, a guno ka dipakai untuak kama. Awak di rumah ka rumah je. Akan ndak guno. Arti nikmat nan paling tinggi itu adalah kesehatan. Banyak pitih awak ndak sehat kana. Sangenek pitih awak tapi sehat, Paguno pitih ko, paguno lo untuak manuka salero. Itu ingat. Tapi dibali na banyak na pitih, na ka dimakan sado lamak je. Nan lamak paiyo je nan lamak. Iyo, paiyo je nan lamak ni. Atu ndak jadi guno banyak pitih tu, ado manfaat. Bapak, jadi berkah nan dicari, jan sibuk mancari jumlah sahinggo lupo dengan baibadah. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabi Muhammad dibawa ka ateh, iko manandoan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiada yang menandingi ketinggian Islam. A nan tinggi dalam Islam, aturan dalam Islam itu tinggi. Mulai masalah buang hajat, sampai masalah ibadah, sampai masalah ketuhanan, sampai masalah tauhid diajarkan dalam Islam. Itu nan tinggi. Dalam fikih dijelaskan, kalau buang hajat, laki-laki maupun padusi, indak buliah buang aia ketek tu tagak. Baik laki-laki maupun padusi, indak buliah buang aia ketek tagak. Nah, Pak. Laki-laki nan acok tagak tu. Indak buliah buang aia tagak. Kemudian, indak buliah buang aia itu, buang hajat itu mahadap kiblat atau balakang kiblat. Kalau dalam fikih dijelaskan, di tempat yang tertutup, makruh hukumnyo mahadap kiblat, mambalakang kiblat. Kalau di tangah lapang, haram hukum mahadap kiblat. Indak buliah mahadap kiblat. Buang ketek, buang hajat. Kalau di tempat terbuka, indak buliah mahadap kiblat. Kalau di tempat yang tertutup, makruh hukumnyo. Mako di siko lah babeda, ma tukang lamo, ma baru. Ha? Kalau tukang lamo, nyo bakaji. Tukang baru, nyo ndak bakaji. Bukti ndak bakaji. WC, mahadap kiblat atau mambalakang kiblat, tukang lamo mahadap. Tukang lamo itu ka ilia ka mudiak. Indak ado se di rumah urang nan madok kiblat, mambalakang kiblat dek Pak. Kalau urang tukang, tukang dulu, urang tukang kini, murah je WC dia mambalakang kiblat. Koman. Kadang ku perencanaan ni lah model tu lah, aku dulu. Oh, tak sudah. Madok kiblat WC, Pak. Oh, di siko, oke. Model tu kalau mau ubah. Iya, iya. Oh, iya. Oh, di siko tajadi. Ambo lah ke WC, Pak. Tapi, jadi, induak ko, inyo baranggapan mambuek tu tak pribadi doh, tu pemerintah bangun, kalau pemerintah mambangun tu, harus sesuai dengan aturan. Harus sesuai itu tu. Kalau ndak, kanai. Kanai, Wak. Lah, bisuak ko kan ka barehab, Wak. Akan ka mambangun, Wak. Ah, di sinan perubahan. Mudah-mudahan. Lah, karano aturan takah itu dikekang oleh aturan, tu kumaha? Nyo makruh hukumnyo. Kalau di tampek tertutup, cuma ka depannyo, ko diperbaiki. Ka depannyo, mudah-mudahan capek tembus proposal itu, capek lo turun, capek lo salasai. Lama? Jalan? Jalan? Nah. Dibawa Nabi Muhammad ka Hijir Ismail, lalu antara Hamzah dan Ja'far, taruih ka Talago Zamzam, dengan tulunjuak malaikat Jibril. Setelah dibarasiahan dado Nabi Muhammad, illallah. Setelah barasiah, kemudian dijapuik burak. Dijapuik burak, kemudian dinaikan Nabi Muhammad kali tibo di Baitul Lahmi, lompek kalimo tibo di Baitul Maqdis. Antaro Baitul Lahmi dan Baitul Maqdis, lapan 17 pemandangan. Setelah salat dua rakaat, kemudian dihidangkan selesai, dihidangkan aia duo, mangkok duo, ciek aia putiah, ciek aia susu. Kemudian ada yang mengatakan tigo, ciek aia tuak, dipiliah dek Nabi Muhammad aia susu, diminum saparo, sado nan taminum, itu nan maikuik kapalo Nabi Muhammad. Jadi diminum dek Nabi Muhammad indak lo kasadonyo. Kalau kasadonyo diminum dek Nabi Muhammad, mako maikuik kapado Nabi Muhammad sadolah. Sangenek diminum dek Nabi Muhammad. Ah, ka jadi umatnyo. Kemudian setelah itu badagiang jenjang duo, ciek perak, ciek ameh, bapijak di perak, bagantuang ameh, taruih ka ateh sampai ka langik katujuah, Sidratul Muntaha, mubarakatus salawat baliak sampai sambilan. Nabi Muhammad minta turun sampai limo kali. Alah, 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 selesai. Lagi pun sembahyang. Dari tahun ka tahun, ndak akan madon Isra wal Mi'raj ko, kalau carito lah apa mungkin, andai kato tasuo beko-beko nan kito bah. Kan itu nyo. Ah, taruih. Lah salasai Isra wal Mi'raj. Nabi Muhammad tibo di Hijir Ini apo? Hormati nan tuo, sayangi nan ketek. Orang yang tidak menghormati nan tuo kami dan tidak menyayangi maka dia bukan bagian dari kami, kata Rasulullah. Orang yang ndak pandai menghormati nan tuo, menyayangi nan ketek, ndak sopan santun kepada nan tuo, iman. Malu maninggal. Tu baiman. Malu kan doso. Baiman. Kalau ado iman, ado malunyo. Kalau ndak ado iman, ndak ado malu. Urang kalau ndak ado malu, ndak ado iman. Kalau lah abih duo ko mah, mangkonyo abih urang. Baa abih urang, contoh, amak ado taranak ayam. Ado. Sabagian. Nan ma nan ado taranak ayam, katiko ayam ciek. Setelah tu ayam tu kalua, lai malu ayam tadi? Lai malu ayam tadi? Hati ado? Hatinyo ado? Hati ado. Malunyo ado? Hati ado, malu ndak ado. Ado urang bataranak kambiang, masuak ka ladang urang, nyo makan ladang urang tu. Lah kanyang paui bae kalua, lai malu kambiang tu? Hati kambiang ado? Hati ado? Malu ado? Kalau lah abih malu, Pak, abih urang. Abih urang. Oh, nyo kecekan. Kalau nan kambiang tu ndak ado punyo kapalo, ndak baisi kapalo. Manusia yang lah abih raso malu, isi kapalo ndak baguno lai, Pak. Kalau manusia tu lah abih malu, isi kapalo ndak baguno lai. Kapalo tu panimbang badan dia je lai. Supayo ndak barek sabalah bajalan, mako paguno jo kapalo tu manimbang. Nah, kalau lah abih malu. Tapi kalau lai ado raso malu, lai ado raso malu, lai ado iman. Tapi kalau lah abih raso malu, lah abih imannyo, mangkonyo abih urang. Lah, Mak, abih urang. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jam bara lai? Alun lai. Jam bara awak mulai? Iko suruah baru kalua ko, Mak. Baru kalua suruah. Baistirahatan sahari baru kalua. Banyak tu datang. Jadi suruah baru kalua. So, malam kini hari Salasa, Minggu malam balasuih bunyi. Balasuih bunyi suruah, mik ndak lo kareh. Abah istirahatan sahari. Baru kini kalua suruah. Istirahat dulu untuak pai ka Jambi dulu. Istirahat dulu, kok ndak namuah, ndak kalua suruah. Nah, apa? Arti tanamkan raso malu jo iman. Nikmat nan paliang gadang tu iman, Mak. Nikmat yang paling gadang itulah iman. Kalau ada mengatakan nikmat yang paling besar itu adalah harta yang banyak. Banyak urang nan kayo, Mak, tapi ndak talakik sumbayang limo wakatu. Kalau ado yang mangatakan nikmat yang paling gadang itu dah kesehatan, banyak urang nan sehat, banyak urang tanago nan kuaik, banyak nan tulang nan kuaik, tapi sumbayang limo wakatu ndak talok. Padi sakaruang takiak dek inyo, padi sakaruang lamak manjujuang jo, tapi sumbayang ndak talok doh, Bang. Kalau mangatakan nikmat yang paling gadang itulah jabatan yang tinggi. Bara banyak pejabat, tapi sumbayang limo wakatu ndak talok. Jadi, kalau ndak ado iman dalam hati, itu ndak akan talok dek inyo. Ini mohon maaf, Pak, Bu, maaf. Walaupun rumahnyo ciek cucuran atoknyo dengan masjid, Mak, cucuran atoknyo dengan cucuran atok surau, ciek nyo. Ciek cucuran atok. Kalau ndak ado iman dalam hati, nan surau ndak ka tampian dia. Kan basualan mah tu surau tu. Dindiangnyo baladu, atoknyo baladu. Kalau ndak ado iman dalam hati, ndak ka tampian surau ko deh. Azan-azan surau lo lah. Nah, inyo surau ko. Kalau ndak ado iman dalam hati, jabatan tinggi, pangkek tinggi, pitih banyak, badan sehat. Kalau ndak ado iman dalam hati, ndak ado guno. Ndak ado guno sehat, ndak ado guno pitih banyak, ndak ado guno pangkek tinggi, ndak ado guno jabatan tinggi. Kalau iman ndak ado, yang mambuek kito tibo kamari, iman. Bialah badan sakik-sakik, tapi iman kito tinggi, sumbayang talok dek kito, daripado badan sehat, sumbayang indak. Ndak ado guno sehat doh, Mak. Kana guno pitih banyak, sumbayang indak. Kana guno jabatan tinggi, sumbayang indak. Mangko bersyukurlah kito, nan lai tibo malam kini. Berarti iman yang mambuek kito tibo malam kini. Ado iman dalam hati. Yang manandon urang tu baiman atau indaknyo, bukan kato ambo, tapi kito mametik kato Buya Hamka. Mak, deh, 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 deh. Kato Buya Hamka, kalau kamu ingin melihat orang yang beriman, datanglah ka masjid atau ka surau di wakatu subuah. Tu urang baiman sado itu. Siko lai kami urang sumbayang subuah, Ustaz. Panuah surau ko nah. Panuah surau. Ambo lah yakinnyo surau ko panuah kalau urang sumbayang subuah. Nah, tapi kato Buya Hamka, kalau kamu ingin melihat umat Islam, datanglah ke masjid di wakatu duo hari rayo, Idul Fitri dan Idul Adha. Babeda ndak jamaah rayo jo jamaah subuah? Babeda, Pak. Baa beda, eh? Jamaah subuah, safnyo maju ka muko. Lai panuah tapi maju ka muko. Kalau sumbayang jamaah hari rayo, malimpah kalua, ngenek surau taraso. Tapi kalau jamaah subuah, surau lapang bana raso. Yo, caliak dek imam, gadang bana surau ka nampak. Nak mau panuah sumbayang rayo, sumbayang subuah. Tibo sumbayang rayo, ngenek bana surau rasonyo. Barencana pangurus, sudah sumbayang rayo ko, musajik surau ko kito pagadang ko. Tu rencana pangurus tu, Mak. Mancaliak umaik banyak sumbayang tadi, sampik sumbayang, sampai kalua, ndak tega lo pangurus mancaliak urang sumbayang di lua. Lah ado bajalan 3 bulan, dicaliak dek pangurus, batuka pangana pangurus ni. Ah, nan ka digadang surau, subuah je ndak bagaul urang tibo. Ndak jadi memang rencana tu. Iko babeda, nama nan jamaah nan baiman, nama nan jamaah urang Islam. Nan tibo di hari rayo itu, jamaah hari rayo itu, itu umat Islam sado itu, indak ragu kito tu lah. Umat Islam sado itu. Sabab baa ka caro mak dari rantau, nyo pulang, nyo kajan pulang kampuang, untuak a nyo sumbayang rayo di kampuang. Padahal subuah tingga, subuah tingga, sumbayang rayo nyo kajan, baa ka caro nyo kajan sumbayang rayo capek tibo. Capek, nyo kajan, Mak. Jam 7 nyo lah tibo di musajik, supayo dapek saf di muko. Subuah nyo tingga, sumbayang gayo nyo mati-matian mangaja, mandi jan lai, mandi jahanam, tapi subuah indak. Tu umaik Islam tu mah. Umaik Islam takah itu tu. Ndak buliah lah awak ragu tu lah. Ambo yakin, sayakin-yakin umaik Islam. Nyo kaja untuak sumbayang ari gayo dari rantau. Sumbayang limo wakatu ndak ado takah itu nyo mangaja nyo mah. Bajauahnyo dari Pariaman, ndak ado nyo kaja ka surau, ka musajik singgah sabanta. Padahal dari Pariaman tadi manuju ka mai, banyak musajik nan nyo lewati, ndak ado ge singgah sumbayang tu. Kok dari rantau nyo kaja untuak sumbayang gayo ka kampuang. Baongkos, bamodal, demi sumbayang sunnah. Nan wajib, bah. Nyo lalu nyo tingga ni. Ko umaik Islam sado tu mah. Nah, nan sumbayang ari rayo itu umat Islam sado itu. Nan umat yang beriman, kato Buya Hamka, caliak di wakatu subuah, tu urang baiman sado itu. Tu baa caro kami sumbayang subuah di rumah. Iko bicara tentang kadar keimanan. Lai baiman, Mak, sumbayang subuah di rumah tadi, cuman imannyo randah. Kalau ingin iman tinggi, pai surau tu tinggi iman awak tu. Baa kok tinggi iman awak? Alah awak lawan raso maleh. Raso maleh awak lawan barangkek dari rumah tadi, kan maleh awak tu, ah. Ah, tu iman nan malawan tu. Ndak awak nan malawan, iman nan malawan raso maleh tadi. Dingin sangaik dingin. Kalua subuah tadi. Iman nan malawan tu, malawan dingin tadi. Ngantuak sangaik ngantuak. Iman nan malawan tu. Mako tinggi iman surang hamba nan sumbayang subuah jamaah tadi. Tu tinggi iman itu. Nan sumbayang subuah di rumah, tu randah iman itu. Lai baiman, cuman randah iman. Amak kalau tinggi, pengen tinggi iman amak, pai subuah jamaah kamai. Yo, Ustaz, eh? Kamai subuah, eh? Ndak di rumah. Nah, jaleh, Mak? Jaleh? Jaleh? Babeda, nama nan urang baiman, nama nan urang Islam. Kalau hati indak barasiah, abih raso malu, abih raso iman. Kalau lah abih malu, baa kato urang tuo, abih malu ko murahnyo, Mak. Baa kato urang tuo, abih miang dek bagisi, abih gali dek bagalitiak. Miang ko mangko ka abih dak acok nan gisi, Mak, abih miang. Malu ko mangko ka abih, dek babiasoan mangko abih malu. Urang kini malu ko lah mulai babiah-biahan, Pak. Baa malu babiah-biahan, contoh, katiko pai baralek di sore, baralek awak 4.30 sore tu, ah. Pai pangilan awak 4.30 sore, muko pentas tu rami dek sia? Dek sia rami muko pentas? Dek urang induak-induak. Hiburan tu, Ngku. Bilo lo awak hiburan lai? Kalau rasanya. Nah, partamo bajoget di muko pentas tu lain raso, agak lain raso. Sudah tu sakali, duo kali, tigo kali, lasuah juo raso lai. Ndak sia awak doh lai. Lah dunia raso milik awak je lai, nan banyak tu urang sampai baralek. Ado minantu di balakang, ado niniak mamak di balakang, ado ipa bisan di balakang, ado urang sumando di balakang, ado imam awak di balakang. Ayo joget je muko tu. Padia aja lah hari ini yang milik kita. Mulai dari dapua kalua mambawa sanduak, bajoget ka muko. Dima tak raso malu tu. Indak ado bundo kanduang mambuek takah itu doh, Mak. Bundo kanduang kini nan mambuek takah itu. Nyo kecekan zaman, eh. Nyo kecekan ndak, nyo kini model tu. Kalau ado yang mangatokan tren takah itu, berarti lah batuka jalan dek urang lalu. Malah tak raso malu tadi. Bundo kanduang bajoget di muko urang rami. Dicaliak dek anak gadih-gadih. Bisuak nan gadih-gadih ko maniru lo. Ya, nak daro sato lo joget. Ma taluak durang nak daro ko bajoget mah kecek urang. Marapulai tibo anak daro manangih. Ko nak daro bajoget. Ado salah lo tuangku manyampaikan takah iko. Hiburan mah tuangku. Urang baanduak-anduak urang. Hanyo lamak bajoget-joget. Kadang basadioan bana dek bundo kanduang, bafasilitasi dek bundo kanduang, ka maanta anak daro tadi, bagiah lagu ciek. Kapan paralu nak daro tu balagu, baimbau jo nak daro ka ateh pentas, baimbau marapulai ka ateh pentas. Baoya pulai jo anak daro. Itu sumbang manuruik urang dulu. Baa kok sumbang mah, anak gadih ngenek-ngenek mancaliak. Kan itu alasan lo nak. Agak ganjia dicaliak baduo-duo, walaupun lah sah, tapi agak ganjia dicaliak mato. Mangko dulu tu basandiang tu sabanta. Ado sandiang tu namo rambut. Kan sabanta nak. Aku lah basandiang tu namo nyuruah lah, nak jo nyuruah lah kene. Mako jalan lah dari urang lalu, Pak. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah bansu-ansu babihan malu tadi. Andai kato bundo kanduang nan bajoget di muko pentas, anak gadih nan mudo-mudo nan mancaliak, jan disalahan beko anak-anak awak, jan disalahan anak gadih kampuang awak bajoget di muko. Biaso tu ni. Karano nan ado contoh e sia, bundo kanduang e nan ado contoh e. Induak e nan ado contoh e. Induak e bajoget di muko urang kami, awak bajoget di muko kamera, ndak ado urang nan tahu, hanyo urang di media nan mancaliak. Di muko urang kami, di muko niniak mamak, awak ni ndak di muko niniak mamak doh, kecek nan gadih. Jan disalahan nan gadih babuek maksiat dek gara-gara awak. Jan disalahan beko anak nan mudo-mudo bajoget di muko kamera, mambuka aurat, dek gara-gara maniru nan tuo-tuo. Sia nan maaja partamo kali, urang tuo-tuo, ado nan contoh e dari nan tuo-tuo, bararti nan tuo ko namo doso bisuak. Dari nan mudo-mudo, karano nan diikuik dek nan mudo tadi, nan kasalahan diaja nan tuo. Itu bukan adaik tu mah. Ndak adaik urang siko tu doh. Nah, jalan. Siko ndak ado nan takah itu tu doh. Di siko ndak ado nan takah itu doh, Pak. Ndak ado nan takah itu doh. Lah, Mak, urang nan biaso, Mak, labiah sakik ati dikecek urang ndak baadaik daripado ndak baagamo. Indak baagamo dikecek urang, bisa juo urang galak lai. Tapi dikecek urang ndak baadaik, ndak kama den muko raso e, Mak. Sakik ati, sakik-sakik raso e. Dikecek urang ndak baadaik bajalan. Ako awak bana nan mamunahan adaik awak surang. Urang kampuang bundo kanduang tu bana nan mamunahan. Dikecek lo nan mudo nan salah. Karano bundo kanduang nan tigo nan mudo bajoget di TikTok tadi, bajoget di Facebook tadi, bajoget di Instagram tadi, nan gadih-gadih, caliak anak nan punyo nan gadih, caliak nan cucu-cucu awak, nan gadih, bajoget di muko kamera, indak pakai jilbab. Sia nan tiru e, kok ndak bundo kanduang e. Paham? Jadi, ini mau pensiunan lah amak bisuak. Kalau ditiru dek nan mudo-mudo, kalau caro iko dilanjutkan dek nan mudo-mudo, bararti nan manimo doso bisuak amak nimo doso. Siko lah ado masalah e. Urang itu nan manimo doso, ado siko. Nan bajoget di muko pentas tu, siko kan ado, Mak. Paham, Mak? Jalan. Raso jo pareso tadi dibawo-bawo. Jan diabihan raso malu, Mak. Abih raso malu, abih urang, Mak. Tanangkan raso malu. Ndak tandok di bundo kanduang dulu bajoget di muko pentas tu, Mak. Ma ado bundo kanduang dulu bajoget di muko pentas, induak urang bajoget di muko pentas, ndak akan talok di induak urang. Karano induak urang tu baadaik dulu. Tahu jo raso jo pareso, tahu jo raso malu. Ko urang kini raso malu nan baabihan. Nah, jadi baabihan raso malu. Lah masuak. Tamasuak pemerintah, Ngku kan guru. Tamasuak pemerintah maaja, maabihan raso malu tu, mako kalau anak-anak kini indak barakhlak, pendidikan moral Pancasila tu dihilangan. Nan manguasai dunia tu bukan umat Islam. Umat Islam dulu pernah jaya manguasai umat Islam. Kini yang menguasai umat Islam tu, menguasai dunia itu bukan umat Islam, tapi Yahudi. Itu nan menguasai, nan mengendalikan itu bukan umat Islam. Tu awak sato-sato lo. Manga awak sato-sato lo. Harusnyo bausaho mambina, kalau dibina elok antaro. Mako kini, Mak, urang kini ko maaf, Pak, Bu, ah. Dek karano ado aturan. Aturan apo yo? Ado aturan perlindungan anak. A namo tu? HAM. Mangko ndak talok dek guru mangaji malokok anak. Katiko guru mangaji malakik anak e, induak e tibo ka surau, manyarang guru ngaji. Disarang tibo ka surau tu nye. Heboh. Sarang guru ngaji ko. Bapangan anak awak, balakik anak awak, sato bagi makan. Itu ye doso sangat. Kali dak ado anak. Sabanyak aja. Mak, kalau ingin anak mak pandai, kalau ingin anak mak beretika, bawa lidi taruh dulu ibian di siko. Kalau sarik mangaji tu jo lidi je, bawa lidi je. Suruah anak tu malapeh lidi tu. Anta agiah jo lidi ka guru, sarahan ka guru. Nan jaleh guru ndak akan maniayo anak dah kata tu. Ai, ko ndak ado, ambo pernah kawan tu mangadu mah. Nyo maaja anak ko sumbayang, caro sumbayang. Ah, jadi guru ko punyo lidi ciek, batan je ka pungguang anak tu kakuanyo. Batan tu ka pungguang anak. Nah, anak ko lah mada juo rencana ka baganti di tampek mangaji. Anyo sabik kadun ka amak e, bahwa nyo lacuik dek guru mangaji di surau. Anak ko lah pangen baganti ko. Nyo kecek balacuik nan induak lansuang jo batarimo ni. Apai ka suruah lansuang basarang guru ngaji. Lah sato bagi makan sadolah tu. Balacuik-lacuik anak awak. Buah ka surau. Mak, kalau urang dulu, katiko anak mangadu ka rumah, nan dibegangan sia? Anak nan babegangan. Abih ko setelah dibegangan, diaja anak tadi, kok batanyo ka guru, tanyolah beko elok. Jan dibawa anak. Ako di muko anak tadi guru babegangan. Ah, mangko anak tu gadang kapalo. Mangko anak tu karengkang. Nah, ko ka mulai awak ka mangurus izin nah. Hebat, eh. Ka mulai mangurus izin. Jan disalahan guru. Caliak pareso, tanyo elok-elok. Iyo dilacuik tu indak, iyo lacuik kareh-kareh tu indak. Nah, apolagi guru mangaji. Beko minta iuran per bulannyo, makan minyak angku tu surau. Bahaso dulu kan minyak, uang minyak. Siko ado iuran, Pak? Gratis. Gratis ndak yo boh tu lah. Babondong-bondong siko tahfiz, Pak, eh. Rencana tahfiz. Mak, Pak, amak rencana kampuang ko nio aman tu indak? Jadi kampuang ko, jadi kampuang yang thayyibatun baldatun. Thayyibatun wa rabbun ghafur. Pengen itu dah. Caro jadikan di kampuang tu satu keluarga, satu penghafal Quran. Kalau lah ado di amak satu keluarga itu satu penghafal Quran, mako 10 urang yang terdekat dijamin masuk dalam surga. Hadis Nabi tu. Ado anak amak yang hafal Quran 30 juz. Ciek ni. Kemudian 10 urang yang terdekat dari sinan, hubungan tali darah yang terdekat, dijamin masuk dalam sarugo. Mangko iko supportlah pondok iko, dukuanglah pondok iko, jan sato lo mambantah, jan sato lo manjatuahan. Ah, kadang manusia ko, Pak, Bu, manusia ko ado tipe duo. Wakatu Nabi, bagai ko. Wakatu Nabi Ibrahim ka dimasuakan dalam api, dibaka oleh rajo. Nah, dimasuakanlah api yang sangaik gadang. Ado duo hewan jadi pelajaran, Mak. Ciek cicak, ciek buruang pipik. Ciek cicak, ciek buruang pipik. Wakatu Nabi Ibrahim diloncekkan ka dalam api yang sangaik gadang, kemudian buruang pipik mancaliaknyo, tasasak maambiak aia. Dicari aia dek buruang pipik, dicotok aia tadi jo paruah, eh. Kemudian dibawa aia tu, dijatuahkan ka dalam api yang sangaik gadang. Mungkinkah ka padam api ko? Mungkinkah ka padam api ko? Indak. Mancaliak takah tu cicak agak cek mak galak cicak mancaliak. A nan kau bawo ko buruang pipik. Ndak tahu uji diri, awak ngenek, api sangaik gadang, aia dibawo sakitiak dah ka padam api gati. Nak kena indak je karajo. Kecek cicak. A nan jawek buruang pipik, Mak, walaupun api ko ndak ka padam dek ambo cicak, setidak-tidaknyo Allah Ta'ala tahu kama ambo berpihak. Ambo mambela Nabi Ibrahim. Engkau galak sajo mancemeehan. Ako tipe manusia. Tipe manusia ko, ado nan tipe cicak, ado tipe buruang pipik. Nan tipe cicak, lah jaleh kini ka mambangun pondok di siko, nan urang nan tipe model cicak tadi, nyo sato mancemeehan. Manggalakan je karajo ni, ma murid di siko. Ma urang lagi gereja, di ma pitih ni? Santren a dibangun dari siko. Tu santren nan gadang lah, sinan lah, iduik lah. Santren lah dibangun dari siko. Ah, tu manusia nan cicak aja, Pak. Cicak ko sunnah dibunuah. Emang cicak ko sunnah dibunuah. Ni cicak je, beko salah paham lah cek urang tu. Cicak. Dek karano parangai takah itu. Nah, cicak, eh. Ndak urang tu. Nyo kecek cicak, eh, lah. Ah, cicak, eh, ko nan sunnah dibunuah. Ndak urang tu. Nyo cicak, eh. Ndak urang tu. Karajo cicak takah itu. Sato indak, tapi mancemeehan iyo. Sato indak, mamatahan iyo. Diimbau rapek dek awak, nyo ndak mau tibo doh. Dilapau disabuik-sabuik, eh. Diundang rapek dek awak, maagiah pandapek, dimintak pandapek, nyo ndak mau tibo doh. Tibo bakarajo, ajo mancemeehan. Ko manusia cicak, eh, ko. Jan jadi manusia seperti cicak, jadilah seperti buruang pipik. Ambo sampaikan ka amak di siko. Walaupun lah jaleh tadi bangunannyo sampai dapek, mudah-mudahan tembus proposal ko, mudah-mudahan lancar model seperti pucuak dilancar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Model itulah pembangunannyo, model pucuak dilancar lah hendaknyo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kalau manusia nan tipe cicak, eh, nyo ndak akan nyo caliak-caliak urang bangun. Tapi nan buruang pipik, eh, walaupun ndak ka tabantu dek 1000 tembok atau 100 kawuang simin, saindak sakawuang simin nyo sato. Ko tipe buruang pipik ko, Pak, ko. Awak rencana ka jadi buruang pipik tu jadi cicak? Eh, Pak, eh. Nyo ka pambangunan awak nan tangguang capak tadi kan anunyo, bahan-bahan ini. Amak urang siko rencana ka jadi buruang pipik tu jadi cicak? Kalau ka jadi buruang pipik, indak nak ka sudah awak tolong mambangun, eh, saindak-indaknyo sato. Jan sampai indak sato, Mak. Ambo sampaikan ka urang di siko, jan sampai indak sato, Mak. Iko kesempatan ko ndak datang duo kali, Mak. Baa ko takah itu kato ambo, "Rabbi, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa." Ya Rabb, andai kata Engkau tunda kematianku sebentar saja, ya Rabb, fa asaddaqa, aku akan bersedekah, ya Rabb. Baliakan ambo ka ateh dunia baliak, ambo akan bersedekah. Takah itulah pentingnya sedekah. Apalagi amak tanamkan sedekah jariah. Sedekah yang kandak putus-putus pahalonyo, selagi masih hidup surau, selagi masih ado anak mangaji. Pahalo mangalir ka amak taruih. Ko nan pensiunan amak bisuak, mangko pesan anak ka urang gaek di siko, buek agak ciek, Mak. Ko pesan anak wak, ndak pesan urang lain doh ko, Mak. Pesan anak ka urang gaeknyo di siko, ambo sampaikan ka urang gaek ambo di siko, baa nan ka caro e, akanlah, Mak, mintaan ka anak e, andai kato ado anak amak balimo, mintaan 20 ribu surang, itulah dapek sakurang singin tu, Mak. Kok ado anak mak balimo, mintaan 15 ribu surang. Kalau ndak sato, Mak, maningga mak pensiunan ndak ado. Mangko buek pensiunan gak ciek, indak kini, indak bisuak gai, indak bisuak minggu bisuak, indak minggu bisuak bulan bisuak. Kan ndak paralu bulan tiap minggu kini je doh. Bulan bisuak gai, yang penting jan sampai ndak sato, lungguk-lunggukan, mintaan ka anak pun jadi. Tolong buekan anak amak ciek nak. Sadakah jariah di kampuang, urang mambangun di kampuang nampak. Buekan amak sadakah jariah, jan sampai amak manyasa bisuak nak. Jaleh tu, Mak. Jaleh tu, Mak. Sabab dunia ko bukan tampek tingga, dunia ko tampek maningga. Jaleh. Dunia ko bukan tampek tingga, Mak. Malainkan dunia ko tampek maningga. Ko tampek maningga, jan sampai gagal maningga, Mak. Jadi, bu gagal bupati, bisa diulang periode ciek lai, ya dak? Gagal jadi anggota dewan, bisa diulang periode ciek lai. Tapi kalau gagal mati, baa ka mulai gagal mati? Oh, si anu tu gagal mati mah, kecek jo labai, ulang ai mati iduik baliak. Ndak bisa doh, Mak. Mangko jan sampai amak gagal mati, sabab mati amak ndak jaleh doh. Mangko dari kini pasang beko sampai ka anak, bisuak ge sampai ka anak, andai kato kok bisa kini jadi dagiang ka pangurus pitih kini. Ya kan ado tu nyo. Kalau ndak bisa kini, sampai ka anak-anak di rantau, kok ado nan di rantau. Sampai buek amak sadakah jariah je untuak amak lu, waang kalau iyo buek lu lah bisuak. Kan itu yang untuak amak buek kini dulu. Kalau iyo lo anak beko, ado anak-anak nan lain beko, buek lo lah. Kalau ado anak balimo, kini nan tu. Lagi nggak pangurus komite, anak sakeluarga nan tu, pak pangurus. Kalau bisa kini, kalau ndak kini bisuak, kalau ndak saminggu lai, jan lai pasanan ka anak awak, buekan sadakah jariah ciek untuak di surau sinan. Buekan ciek, andai kato singkek umua awak, nan awak lah tingga amanat ka anak. Ditunaian dek anak, pahalo mangalir ka awak. Dah, Mak? Jaleh? Jaleh ka dibawa pulang? Jaleh ka dibawa pulang? Lai. Taruih, sabananyo bicara tentang hati ko banyak amat. Hati tu, agiah lah jam 10.30. Hati tu banyak. Hati tu ado hati kabad. Likulli insanin sadrun, wa fi kulli sadrin qabdun, wa fi kulli qabdin qalbun, wa fi kulli qalbin fuadun, wa fi kulli fuadin sirrun, wa fi sirrin ana. Hati ko ado tigo, hati kabad, hati qalb, hati fuad. Kalau hati nan salamaik tadi panyakik, nan tibo mak panyakik sombong. Mangkonyo jan sombong, dek tu dia a nan disombongan. Umah awak rancak, arato awak banyak, pangkek tinggi. Tampek kito samo-samo di tanah bisuak, sameter kumuah. Kan samo tampek awak bisuak ni mah. Oh, bangga bana awak kini, awak pajabat kecek urang. Awak punyo arato banyak, umah awak rancak, anak awak kayo cek awak. Nan tampek kito samo-samo bisuaknyo. Samo-samo kain kapan kito bisuaknyo. Ah, kanai sombong bana. Apa? Yo, sadakah urang lo tu nyo. Sadakah urang lo kain kapan tu nyo. Nah, mangko iduik tu seperti padi. Padi tu, Mak, mulai dianjak padi ko lah tahu jo banih. Lah tahu jo tanah. Mulai dianjak padi ko tahu jo tanah. Baisi padi ko sangeneknyo tunduak kapado tanah. Makin baisinyo, Makin tunduak kapado tanah. Padi ko duo macam e, ado padi boneh, ado padi ampo. Padi boneh tunduak kapado tanah, padi ampo. Ba padi ampo. Padi ampo, ah. Mancuang ko, ah, wah. Lalu je, cici. Mancuang. Apa cici lalu je. Ambo mancuang. Iyo, tantu mangaso awak deh. Lah awak nan tagak ka awak lo badoa deh. Kareh lo lah tu. Biaso baleh dendam nan tadi je biaso. Iyo, mancuang masuak tantu iyo. Jadi mancodang je kate mak eh. Mancodang je padi ampo kate. Kalau padi boneh nyo tunduak ka tanah, kalau padi ampo mancodang je kate, je mancuang je lai nah. Ubah maksudnyo mancodang je mancuang. Mancodang je kate padi ampo ko nyo mah. Ratok padi ampo ko mah. Setelah tibo musim manyabik, urang punyo tibo ka sawah, barombong tu manyabik, lah disabik padi ko, lah diiriak, lah diangin, bapisah nan ma nan boneh, nan ma nan ampo, nan boneh dibawa pulang, nan ampo kok tingga nan baa tu mah, tapi bajapik lo korek api ka rumah, babaka baliak ka sawah, baliak babaka padi ampo. Kasudahan jadi abu jo padi ampo ko, manggasai padi ampo ko mah, alah ndak dibawa pulang, ditingga di sawah ko, tingga nan baa babaka lo, padi ampo ko duo, ado nan ampo barek, ado nan ampo bana. Jadi urang ko, Pak, Bu, mangko seperti padi. Kalau padi tu mah, makin tuo umua awak, makin tunduak ka tanah. Artinyo apo? Makin tuo awak, makin tunduak ka Allah Taala. Makin baumua awak, makin taat ibadah awak. Makin baumua awak, makin acok awak ka surau. Makin baumua awak, jamaah awak ndak tingga. Tapi nan padi ampo, eh? Ba, indak tahu jo sumbayang. Tu nan ampo tu, nan ma nan ampo, sumbayang indak. Tu ampo e tu. Kalau indak sumbayang limo wakatu, tu nan ampo e tu. Jaleh. Jaleh. Nan ma nan ampo indak sumbayang tu, nan ma nan boneh sumbayang. Jadi abu juo sudah nan ampo. Manjadi kayu narako isuak. Nah. Lama. Lama. Allah. Nah, kemudian taruih Nabi Muhammad dinaiakan ka ateh burak, naiak ateh burak, burak ko urang tu binatang. Burak ko urang tu binatang. Setelah lompek partamo tibo di Thaibah. Lah kito baco tadi, Thaibah ko Madinah, tampek Nabi ko bakubuan bisuak. Kemudian lo, "Inzil ya Muhammad, solat dua rakaat dulu, turun ya Muhammad, solat dua rakaat." Nabi Muhammad sumbayang nan burak. Nabi Muhammad sumbayang burak. Nabi Muhammad urang mangko ka sumbayang. Nan burak mangko nak sumbayang, eh? Jaleh. Kalau urang, kalau burak, mangko nak sumbayang, eh? Agak bok je lah nyampean. Tanyo lah, Bu. Bia agak bok nyampean. Nah, kemudian setelah itu kito baco Nabi Muhammad, oh, taruih capek lah. Ado 17 pamandangan nampak dek Nabi Muhammad. Nah, 17 pamandangan tu ciek, ciek kito baco, duo nan gancak, 15 nan buruak. Nan gancak e ciek, sakali batanam, manyabik je taruihnyo lai. Sia urang tu, ko urang sadakah tadi. Sakali kito batanam sadakah ka surau rumah, sakuang simin, tu panen je taruih lai tu nyo. Nimo pahalo je bataruih isuak lai tu nyo. Nah, sudah tu, dijapuik sumbayang, tibo Nabi Muhammad baadok ka Allah Taala, bamunajat ka Allah Taala, kemudian dijapuik sumbayang, turun ka bawah, aia kabua-kabua sumbayang, setelah itu baru babeda, nan ma nan umat Nabi, nan ma nan indak. Sebelum Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj, Umaik Nabi Muhammad dengan umaik Abu Jahil samonyo, Mak. Ah, samo e. Umaik Abu Jahil basorban. Umaik Nabi Muhammad basorban lo. Umaik Abu Jahil bajubah. Umaik Nabi Muhammad bajubah lo. Umaik Nabi Muhammad bajangguik. Umaik Abu Jahil ndak ado beda. Ndak ado beda umaik Nabi Muhammad dengan umaik Abu Jahil. Setelah perintah solat tibo, kemudian umaik Nabi Muhammad sumbayang sadolah. Babeda lai. Umaik Nabi Muhammad sumbayang, umaik Abu Jahil. Ulang baliak. Umaik Nabi Muhammad sumbayang, umaik Abu Jahil. Lah luruih. Alah luruih. Alah luruih. Umaik Abu Jahil. Umaik Nabi Muhammad. Terserah awak maikuik kama. Kalau umaik Nabi Muhammad sumbayang, umaik Abu Jahil. Ulang baliak sakali lai, waktu sudah lai. Umaik Nabi Muhammad sumbayang, umaik Abu Jahil. Terima kasih banyak, banyak maaf. Lai bagian pamaaf tu, Mak? Lai bagian pamaaf tu, Mak? Hah? Di batamu tadi. Banyak maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kami ucapkan kepada tuan guru kita. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh tuan guru kita ini